Ibala ada buku gambar dah hadapan kowe. Wam, Menyala ada buku gambar dah hadapan kowe kita mengoleh ko. wam. Munya ada suara ketipung belek ko buku ketapon lain. Om, Marola kelung kita ndongor ko sambil ngoleh ko gambar. wam maolah. Gambar satu sebelum dunia dijadiko. Dole oi alangku kolam dunia ni Dole segelo kayu belum ada, Bulan belum ada, laut piado, matahari piado, ocak-oci loin-loin piado. segelo setua piado, cuma ada Tuhan. Allah na adoi. Setelah Tuhan Allah bekahato, nyomkal ada kayu, ada laut, ada matahari, ada bintang, ada bulan, Ada bulan, segelo setua ada manusia. setua ocak-oci pokoknya Yang mekah hidup manusia dalam dunia ni. Gambar dua alahe bekahato. Buku ni disebut Alkitab. Melalui Alkitab Allah bekahato dengan kita. Alkitab menjelaskan tontonan Allah dengan perintahnya. Tuhan mengasihi manusia. Alkitab nunjuk ko makmone caranya supaya manusia selamat. Wam, Gambar tiga pembuatan. Tuhan membuat ko segala setua hidup dengan kayu segala binatang. Segala setua dibuatnya baik semua sekali. Tuhan membuat manusia. Tuhan menjadikan manusia penguasa. Depucuk segala buatannya. Tuhan mengendok ke tubuh siye hidup sebaik-baiknya. wam kelung. Gambar 4. Adam dengan Hawa. Jenton pertama dinamai Adam. Betina pertama dinamai Hawa. Adam dengan Hawa ada hidupnya senang. Duhuma ngandinamai Eden. Kahato Tuhan buah dari kayu-kayu boleh kau makan. Kecuali buah dari kayu solainya. Munye kau melanggar perintah ni kau akan dihukum. Tapi iblis datang menipu Adam dengan Hawa. Adam dengan Hawa memakan buah dilarang ia. Adam dengan Hawa melanggar perintah Tuhan dengan berbuat dosa. Sehingga Tuhan ngukum ko dengan Au sungguh pudi kelung. Adam dengan Hawa degerah dari huma bernama Eden. Au kelung pudi. Tapi Tuhan mengasihi dengan Tuhan berjanji menyuruh penolong yang dapat menyayangkan dosa dengan Au sungguh. Gambar 5. Koin dengan Habel. Adam dengan Hawa pernah buat dosa. Orang mogong penyebab ni namanya Koin. Koin ioi anak Adam. Koin nyoluat da adiknya bernama Habel. Mengka Nyo sebat adiknya Habel sampai mati. Koin dah berbuat dosa. Segala manusia keturunan Adam dengan Hawa lah berbuat dosa. Dulur-dulur dengan ake juga
la pernah berbuat dosa. Sungguh nihan. Kekalo pelato bejina, nyembah belis, nyembah keramat, perbuatan hopi bayi. Gambar 6 biduk nu godong. Mendesio keturunan Adam makin lama makin pibei. Tuhan mesti ngukum kedengan. Jara pula nye. Tuhan ngukum ke bumi ini dengan air dalam godong. Cuma masih ada siku orang percaya dengan Tuhan. Nama orang ialah Nu. Tuhan nyuruh ke Nu membuat biduk godong. Lah sudah biduk godong Nu Nu berapa beranak masuk dalam biduk godong Nu juga mengajak ke dengan lain memasuk dalam biduk Cuman dengannya hopi no. Dengannya hopi percaya bahwa Tuhan nak ngukum konye. Ye, munake hapi percaya. Hapi percaya. Gambar 7 ai dalam. Setelah enu anak beranak masuk ke dalam biduk godong. Tuhan ngunci ke pintunya, hujan godong turun. Terjadi ai dalam segalanya kapus. Dengan lobot nak mahalau masuk biduk tapi pi boleh lagi. Sebab Tuhan lah sodah ngunci ke pintunya. Segala orang di luar biduk mati. Sebab dengan lobot hopi percaya dengan Tuhan. Enu dengan anak beranaknya selamat. Sebabnya patuh dengan Tuhan. Dole. Gambar 8 Ibrahim, Sarah dengan Ishak. Ibrahim salah siku keturunan Nu. Ibrahim percaya dengan Tuhan. Tuhan berjanji dengan Ibrahim, dengan Sarah, betinanya nak tak ada. Tekalo Mika Tuhan sekali. Beheru Ibrahim dengan Sarah boleh siku anak jenton. Anak diberi nama Ishak. Tuhan berjanji melalui keturunan Ishak. Nak detong nolong nyayau ko dosa manusia. Dosa dengan dosa ake. Bono. Gambar 9 perintah Tuhan dengan Musa. Musa adalah salah siku keturunan Ibrahim dengan Ishak. Musa percaya dengan Tuhan. Tuhan nyuruh ke Musa naik ke pucuk gunung. Desanoi Tuhan memberi ke perintah-perintahnya dengan Musa. Dalam gambarnya dapat kita koleko turun dari pucuk gunung. Mewa perintah Tuhan. Tuhan perintah ke Musa minta sampai ke dengan lobot. Tuhan ngendok ke dengan lobot matuhi segala perintahnya. Gambar 10 buah tagahon Tuhan. Ada 6 buah tagahon Tuhan digambar ko di siehe. Upanio gambar siku jangan nyembah jimat-jimat dengan keramat setua lain.
Gambar 2, Tuhan memberikan tubuh 7 hari. 6 hari untuk begawe, sehari untuk berhenti dengan nyembah Tuhan. Gambar 3, budak-budak harus malui orang kaya. Gambar 4, jengon membunuh dengannya. Gambar 5, jengon bejina, jengon melinyangko betina loin. Upanya pula betina, jengon melinyangko jenton loin. Gambar 6, jengon pemaleng, jengon siut barang dengan. Gambar 11, besesangi nobusi doso. Kalau zaman Ibrahim dengan Musa, kalau siku orang berdosa, Tuhan menyuruh ko nyemboleh siku kambing. Besesangi nyosoli dosonyo. Kini hobi perlu lagi kita besesangi untuk tekejera kita dengan dosa. Tuhan lah nyuruh ko Tuhan Yesus menyayau ko dosa kita dengan darahnya. Sungguh Tuhan Yesus lah mati di tapak jelema atau palang kayu sebagai sesangi untuk dosa kita. 3 hari tekalo mati dibuat kita. Tuhan Yesus belek hidup. Jika kau tahu kau dosa kau, akui kau dewek. Percayalah pada Tuhan Yesus. Mesti Tuhan Yesus nyayau ko dosa-dosa dulur-dulur dengan darahnya. Nyembahlah ngan Tuhan Yesus supaya da ampuni dosa kowe. Gambar 12, suruhan Tuhan datang dengan Maryam. Macam nilah cara Tuhan Yesus datang ke dunia. Ia mencukupi janji Tuhan pada Adam dengan Hawa. Yesuslah menolong dapat menyayau ko dosa manusia. Ada siku betina yang bernama Maryam. Gadis nie belum kekalo belaki. Gadis nie lak beheru ado tunangnya Yusuf. Sari nie suruhan Tuhan datang ke dengan Maryam. Suruhan Tuhan ia betetela. Roh Tuhan membuat Maryam bunteng. Anak siku jenton. Ye, munakit manga. Anak ia harus dinamai Yesus. Yesus dapat menolong manusia dari dosa. Suruhan Tuhan ia memberitahu ko hal ia kepada tunangan Maryam dalam mimpi. Yusuf pernah tidur dengan Maryam sampai Yesus tak ada. Gambar 13, Yesus tak ada. Nano 9 bulan kenion. Semalam Maryam ngadoko siku anak jenton. Koleh ko gambar sebelah kanon iye. Semalam iye suruhan Tuhan datang ke orang ngingun kambing. Suruhan Tuhan berkata malam niye. Juru selamat penolong yaitu dijanji ko Tuhan. Lata ada namanya Yesus. Yesuslah dapat nyayau ko segala dosa manusia. Pengingun kambing iyoy nak nelok Yesus nak nyembahnya. Gambar 14, Yesus seroman manusia. Yesus seroman dengan anak biasa. Dalam gambar kidau dapat kita koleko umur Yesus 12 tahun.
Nye depot bepelabeko tontongan Tuhan dengan asli agama. Yesus tahu kesegelonyo sebab nye ialah Tuhan. Kita koleh ko dalam gambar sebelah kanon Yesus umur 30 tahun. Nye nak ngajar orang lobot. Ada orang percaya, ada orang hobi percaya dengan Tuhan Yesus. Tapi Tuhan ngatoko Yesus adalah Tuhan. Tuhan bepa ngendoko sepayuh tubuh patuh dengan Tuhan Yesus. Au dole. Gambar 15 perbuatan Tuhan Yesus di temangahko. Yesus lebih berkuasa dari segala belis dengan dukun. Kolehko gambar siku. Tuhan Yesus dapat nyembuhko orang buta. Kolehko gambar 2. Tuhan Yesus dapat melek hidupko orang mati. Kolehko gambar 3. Tuhan Yesus dapat berjalan pucuk air. Tuhan Yesus dengan berkuasa ialah segelo-gelonyo. Au. Gambar 16 Yesus desesaroko. Yesus selalu berbuat baik. Yesus hobi dosa. Yesus ngajoko tontongan Tuhan. Nyuruhko segala orang patuh dengan Tuhan. Yesus bepelabeko segala manusia berdosa. Orang lobot pinok ngaku dirinya berdosa. Orang lobot bemarah nangkop Tuhan Yesus. Tuhan Yesus desebat, deludahi, dapehima. Cuma Tuhan Yesus hobi melawan. Ape majonyo hobi melawan. Untuk nyonobus dosa manusia. Gambar 17 Yesus disalib. Tuhan Yesus bukan hanya diberi saro. Tuhan Yesus depaku kode kayu palang, yaitu disalibko. Dole mation. Tuhan Bapa menyatoko kematian Yesus ia adalah sesangi dosa kita. Tuhan Yesus menanggung dosa kowe atau dosa ake sampai nyamati. Limun kita ngakui dosa, percaya dengan Tuhan Yesus, boleh ampun. Ibo kowe nerima kasih dengan Tuhan Yesus menanggung hukuman kowe. Gambar 18 belek hidup. Sodah Tuhan Yesus mati di kayu salib, kanti-kanti Tuhan Yesus menguburko buntang Tuhan Yesus dalam sebuah lubang gunung betu. Lalu pintu lubang ioi ditutup dengan betu godong. 3 hari kemudian Maryam datang dengan kanti-kantinya ke kubur. Tapi Tuhan Yesus hobi ado. Seleng. Nang ado suruhan Tuhan. Ujonya Yesus belek hidup mengkaret. Sampai kini Yesus hidup. Dimun kita beramal kepadanya. Tuhan Yesus nongoko dan berperhatiko hidup tubuhnya. Gambar 19 Thomas. Setelah Tuhan Yesus belek hidup, lobot orang ngolehko dan pelabe dengan Tuhan Yesus. Thomas anak morek Tuhan Yesus berkata,
Sebelum ngoleh ko luka bekas paku di tangannya. Aku hobi percaya dengan ia lah mengkaret. Nyedetong dengan Thomas nunjuk ko bekas lukanya. Thomas percaya bahwa Yesus belek hidup. Sebab nyelang oleh konyo. Tuhan Yesus ngendok ko supaya kita percaya. Walaupun kita belum terkoleh dengan mata kita sendiri. Gambar 20 Kenoeon. 40 hari sesudah Tuhan Yesus mengkaret. Nyo ngajoi morek-moreknya ke sebuah bukit. Ujonya kini ake nak ngulang ke surga. Kelah aku bejelon mike tetelako segelo urang. Tetelako ake lasoda depalangko. Untuk nanggung segelo dosa mike. Dan segala orang percaya dengan aku, dosanya dah ampuni. Todo dapat tinggal dengan aku di surga. Murid-muridnya ngoleko Tuhan Yesus tetateng ke surga. Kenion 2 orang pesuruh Tuhan betetela dengan murid-murid Tuhan Yesus. Todo loin hari Tuhan Yesus nak ngulang belek. Tuhan Yesus natengko orang percaya ke surga. Nok mike percaya dengan Tuhan Yesus. Supaya todo kita dapat masuk ke surga. Gambar 21 salib. Salib ingat ke tubuhnya akan kasih dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sapi berdosa. Nyerela desakso mati di kayu salib. Supaya dapat nanggung dosa tubuhnya. Kini selalu nak nyenolongi orang percaya kedengannya. Munye kita ngaku dosa kita dan percaya kepada Tuhan Yesus. Dosa kita disayau ko. Todo kita dapat tinggal bersama-sama dengan Tuhan di surga. Gambar 22 2 jelon. Tuhan Yesus ngatoko ada 2 jelon. Jelon yang lebar dengan jelon yang sempit. Tiap iku orang sejak tak ada. Nyela sodah de jelon yang lebar. Jelon yang lebarnya menuju hukuman ke dalam api. Yang hapi dapat depadom ko. Timun siku orang percaya dengan Tuhan Yesus. Dan patuh ke dengan perintahnya. Nyela banyak ke jelon yang lebar, ke jelon yang sempit. Jelon yang sempit menuju hidup dengan Tuhan ke surga. Nak kau percaya dengan Tuhan Yesus dan berjalan di jelon yang sempit. Dimun kau nak tetelakola dengan Tuhan Yesus upanye. Tuhan Yesus ake ngaku ake orang berdosa. Ake percaya Tuhan Yesus mati di salib, nanggung hukuman dosa-dosa ake. Tuhan ampunilah ake dan menjadi ko ake orang baik. Dah hadapan Tuhan. Ake nak tinggal bersama dengan Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Munye dulu-dulu berkehata sungguh-sungguh. Upanya dengan Tuhan Yesus. Nyon jadi ko tubuhnya anak Tuhan. Dan Tuhan menjadi bepak tubuhnya di sini. Au. Gambar 23 anak-anak Tuhan. Munye tubuhnya percaya bahwa Tuhan Yesus mati nanggung hukuman dosa tubuhnya. Maka kita diampuni. Tuhan Yesus mengubah hidup tubuhnya menjadi baik. Cuma orang yang merasa kok upanya lah. Yang sebenarnya disebut kok orang Kristen. Nya dapat mantau Tuhan itu bepak. Dan nya disebut anak Tuhan. Tuhan mengasihi orang jak segala macam suku. Dan segala macam gemso. Dalam gambarnya dapat kita koleko. Tuhan Yesus menyambut segala orang percaya dengan nyo. Tuhan ngendok kokowe dengan ake percaya dengan Tuhan Yesus. Menjadi anak-anak Tuhan.
Uam. Gambar 24 Tuhan Yesus dengan Nikodemus. Dalam gambarnya kita kolehko, Tuhan Yesus berpelalabe dengan orang guru igamo yang bernama Nikodemus. Tuhan Yesus nerangko bahwa setiap orang untuk dapat ke surga mesti dibeherui jiwanya, yaitu ditebus oleh Tuhan Yesus. Hanyalah roh Tuhan yang dapat membeherui jiwa tubuhnya. Tubuh dewe hapi dapat membeherui. Sebab kita lah berdosa. Munya kita ngaku berdosa dan kita percaya dengan Tuhan Yesus yang dapat nyayau ko dosa tubuhe. Maka roh Tuhan dapat membeherui jiwa tubuhe. Kemudian Nikodemus ngaku berdosa. Nya percaya bahwa Yesus lah juru selamat yang dapat nyayau ko dosanya. Mukmone dengan kowe. Ye ake ido. Gambar 25 kedatangan Allah Tuhan. Setelah Tuhan Yesus di dalam dunia, Nya berjanji ngirim ko penolong kepada murid-muridnya. Sesudah Tuhan Yesus ngulang ke surga, murid-muridnya berkumpul berdoa sesama. Gelau Allah Tuhan turun hinggap dengan Mike. Ye. Nya mau ko kuasa untuk melakukan yang Tuhan Yesus suruh ko. Allah Tuhan tinggal hinggap setiap orang yang nyerahkan dirinya dengan Tuhan Yesus. Oh Tuhan ialah penolong dan penghibur Mika. Oh Tuhan nolong Mika nunjuk ke firman Tuhan. Nya nolong Mika buat segala kesenangan Tuhan tubuhe. Orang kesetan hapi perlu penolong oh iblis dengan setan. Oh Tuhan nelok nolong orang kesetan hanya untuk membuat dan menyenangkan hati Tuhan tubuhe. Gambar 26 berjalan di dalam tarang. Orang yang hapi percaya dengan Tuhan Yesus sama dengan orang berjalan di dalam kolom. Sebab piada demo mike terbelagur dengan titik. Mike perlu penunjuk jalan yang dapat nunjuk ke jalan yang bono dan ke jalan yang sosot. Orang yang percaya dengan Tuhan Yesus sama orang berjalan di dalam yang terang. Roh Tuhan ialah penunjuk jalan yang yoi. Nya selalu nolong tubuh. Oh Tuhan narangi jalan tubuhnya dengan firman Tuhan. Gambar 27 patuh dengan firman Tuhan. Uang keseten Tuhannya Tuhan Yesus. Sebab yoi kehidupannya nak nyenang ke hati Tuhan. Orang keseten harus hidup menurut Alkitab yaitu firman Tuhan. Alkitab ngahatoko orang keseten hapi boleh berjinah, hapi boleh berbunuhan, hapi boleh maleng, hapi boleh nyembah keramat dan roh lain-lain. Gambar 28 pesaken keseten. Pesaken keseten mesti hidup nurut firman Tuhan. Laki keseten mesti ngasihi bininya. Bini keseten malui lakinya. Laki bini harus tolong menolong. Mike harus ngodong ke anak-anak. Dan ngajak ke tontongan Tuhan Yesus. Pesaken keseten endok yang berdoa bersama. Gambar 29 kasihilah musuh. Tuhan ngendok ke orang keseten, ngasihi segala orang termasuk musuhnya. Dalam gambar kidau terkoleh dua orang. Belumnya bermusuhan, tapi kini nyala berganti lagi. Dalam gambar kanan dapat kita koleh. Seorang nolong orang jak dari suku lain, yang bermusuhan dengan sukunya. Orang keseten harus berbuat baik kepada segala orang.
juga kepada orang yang berbuat jahat padanya. Gambar 30, Yesuslah Tuhan yang berkuasa. Dalam gambarnya dapat kita koleko, dua ikut orang sedang nunuko patung dengan jimat, dengan segala macam keramat-keramat. Orang yang sudah nerima Tuhan Yesus, tapi boleh nyembah atau minta tolong dengan dukun, patung, jimat, benda-benda keramat, atau orang mati. Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa, dari segala macam tong lain. Jadi amunnya kau sakit atau ketakutan, jangan minta tolong dengan dukun, jimat atau roh-roh orang mati. Minta tolong dengan Tuhan Yesus, berdoalah kepadanya. Labeko apa yang kau perlukan. Tuhan Yesus saja berkuasa. Sungguh. Tuhan Yesus mengasihi kowe. Iba uom. Tuhan Yesus ndongoko doa kowe. Dan Nya selalu bersedia nolong kowe. Gambar 31, Gerah Blis. Dalam gambarnya kita ngoleko uang kemasukan Blis. Segala rantai dengan tali dapat putus konyo. Olehnya Blis yang di dalamnya saja kuat. Tuhan Yesus ngerah kau Blis yoi. Keluar dari uang yoi. Uang yoi menjadi baik. Blis terpaksa keluar dari uang yoi. Karena Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa dari segala Blis. Blis takut dengan Tuhan Yesus. Jangan mika nyembah Blis. Dimun mika pergilah kau Blis. Jangan minta tolong kepada dukun. Minta tolong kepada Tuhan dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus nyogerah kau segala Blis yoi. Gambar 32, makhluk Tuhan Yesus. Blis musuh Tuhan Yesus ialah musuh orang Kristen. Blis ngendok ke orang Kristen berpikir terus soal esen dengan pakaian dan barang lain-lain. Nyo kepengen orang Kristen supaya hobi teringat dengan Tuhan. Tapi orang Kristen harus patuh kepada Tuhan. Tuhan hopino orang Kristen berhutang dengan Blis. Nyo selalu ingat janji dengan Tuhan Yesus. Niela segala diperlukannya nak disediakannya Tuhan Yesus. Gambar 33, punya orang Kristen berdosa lagi. Dalam gambar ini kita koleko siku anak jenton yang sudah berbuat lobot kesalahan. Nyo mahambur ke sen dibule dari bapaknya. Nyo bejina, nyo mahabis ke sen pi ketentuan. Kelak sen nyo habis dengan kanti-kantinya meninggal kedengan. Nye nyosol, nye ngulang dengan bapaknya, nye minta ampun. Karena bapaknya ngasihinya, nye dak ampuni dengan nyo diterima belek. Munye kita berbuat dosa lagi, kita juga mesti nyosol, bertobat dan ngaku dosa kita kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ngasihi kita. Tuhan Yesus pasti ngampuni dosa tubuhnya. Gambar 34, penyakit. Segala orang baik yang Kristen atau yang hobi Kristen dapat sakit. Ura dapat menjaga kesehatan dengan makanan yang baik, dengan minum air masuk, berpelihara badan baik. Dalam gambar ini dapat kita koleko siku orang yang sedang sakit. Munye orang Kristen sakit, apalah mesti dilakukan. Berdoalah kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti nongorko doa kowe. Tuhan Yesus berkuasa menyembuhkan segala penyakit.
Munye ada menteri dan balai pengobatan. Ule mika berubat kiun. Tuhan Yesus dapat memakai ubat-ubat untuk nyembuh kokowe. Hambuk jangan kedukun. Minta pertolongan kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih berkuasa daripada segala dukun dan roh-roh lain. Gambar 35 kematian. Munye seorang sudah percaya di Tuhan Yesus, nye mati. Badannya dikubur ko. Tapi jiwanya akan ke surga. Sebab dosanya lah disayau ke Tuhan Yesus. Munye orang belum percaya di Tuhan Yesus mati. Badannya dikubur ko. Tapi jiwanya dihukum dalam api neraka. Sebabnya lagi berdosa. Makmone munye kawela mati. Apa jiwa kawela sudah dibersihkan dari segala dosa supaya dapat ke surga. Gambar 36 badan Tuhan Yesus. Tiap atu dari badan kita ada tugasnya di deweon. Umpamanya mata untuk ngolehko, mulut untuk buik, telinga untuk nongoko. Munye soloi atu sakit, segala badan merasa sakit. Tuhan mengahatoko bahwa tiap orang Kristen ioi sama upa atu dari kepada siku badan. Tuhan Yesus ialah palo dari badan ioi. Tiap ikut uang Kristen ada tugas yang loin-loin. Sempamonye norat ko firman Tuhan, ngajar ko firman Tuhan, penyanyi, masak, nolong orang. Tiap ikut uang Kristen nyola saksi Tuhan Yesus. Gelo uang Kristen mesti saling mengasihi, saling membantu. Gambar 37 berkumpul setanggu. Tuhan nyuruh ko supaya setiap minggu kita nyiap ko sari buat Tuhan. Segala orang Kristen berkumpul untuk nyembah Tuhan. Bernyanyi bersama dan berdoa bersama. Salah siku orang nang sungguh-sungguh percaya dengannya, nyo ngajar ko tontongan Tuhan Yesus dari firman Tuhan. Orang Kristen mesti ngingoti kematian Tuhan Yesus dan mengkaretnya sampai nyo detong belek. Gambar 38 Yesus nak datang belek. Tuhan Yesus kini ada di surga, tapi pada satu hari nak datang belek ke dunia. Munye datang segala orang percaya nak detatengko ke surga. Hambuk orang hobi percaya dengan Tuhan Yesus nak ditinggalko dan dihukum ke dalam api neraka. Ibo kawela siap punya Tuhan Yesusnya datang kini ya. Ye uam. Gambar 39 berbuah. Dari kayunya kita mengharap ko buahnya. Tupang hobi berbuah nak detoto dan nak ditunuko. Tuhan Yesus nyo empamoko badannya seperti betong kayu. Dan orang percaya dengannya sebagai tupang-tupangnya. Dari orang Kristen Tuhan Yesus mengharapko buah-buah yang baik. Yang demengkesutko dengan buah ialah kasih baro-aro kebaikan.
bersedia nolong keadilan dan kebersihan hidup. Buah-buahan ia disebut nak timbul dalam kehidupan orang Kristen oleh kuasa Roh Tuhan. Kehidupan orang sudah percaya kepada Tuhan Yesus mesti lebih baik daripada sebelumnya. Gambar 40 ngabarko dengan lain. Percayalah kowe dengan Tuhan Yesus. Munye percaya, besak sila kedengan segala gemeso. Ibola soda Yesus nyayau ko segala dosa kowe. Yengon kowe malu nenelako kedengan lain. Besak sila munye hati kowe tenang. Dan hopi takut kepada hantu-hantu. Ibo tahu ko ure, munye Tuhan Yesus lanyen ko rumah di surga buat ure. Munye upa ioi pelabeko kepada segala orang, tentangan ada rumah di surga. Bagi hon yang percaya kepada Tuhan Yesus. Sebaliknya ada tapon hukuman. Bagi hon dengan pindah nerima Tuhan Yesus. Tetelako bahwa Tuhan Yesus nak melapasko. Segala orang supaya hopi dihukum di dalam api neraka. Tuhan Yesus nyuruh ko supaya dulu bersaksi tontongan Tuhan Yesus kepada segala orang. Nak kowe bersaksi buat Yesus. Peker kola dole tontongan iye ambil dengan keputusan. Dole